Baibal ca rel ka duhmi hi kan tlangtar Baibal ca chung kha a si lai i Khrihfabu nih tlang kan i tar cio. Cu kan tlangtar cu mah zong i chim setsai lo. Thawngṭha chimtu a dangdang zong kan sawm hna i an kan chimpiak setsai lo khi cu ka tha a chia ngai. Cucaah zeisi hmanh ah kan tlangtar te hi chim khawh ka rak i zuam lai. A pakhatnak ah Matthai dal hra 30 le caang sarihnak kha ka rak rel lai. Ahohmanh a nu siseh, a pa siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a fapa siseh, a nu siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Cun a pahnihnak kan tlangtar kha Luka dal kua caang 50 le caang sarihnak in a dongh tiang ka rak rel lai. Annih nih an kal lengmang lio ah khan pakhat pa nih a thawh i, "Na kalnak paoh ah kaan zulh lai," tiah a ti. Jesuh nih cun cenghngia nih kua an ngei i vate nih bu an ngei, sihmanhsehlaw mi fapa cu riahnak hmun hmanh ka ngei lo, tiah a ti. A dang pakhat cu a thawh i, "Ka zul," tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu pa nih cun, "Bawipa, ka pa kha va vui ta ning," a ti. Jesuh nih cun a leh i, "Mithi nih an mithi kha va vui ko hna seh, nang tu cu va kal law Pathian pennak kong kha va chim ko," tiah a ti. A dang pakhat nih a thawh ve i, "Bawipa, kaan zulh lai, sihmanhsehlaw ka chungle kha dam tein va ti ta hna ning," tiah a ti. Jesuh nih a leh i, "Ahohmanh leithuan aa ot i hnulei a zoh peng ṭungmi cu Pathian pennak caah santlaihnak a ngei lo," tiah a ti. Cacang pakhat a donghnak te ah kaa chiahmi a um i cucu a donghnak thawngṭha chim donghnak tu ah ka rak rel te lai. HBC ah thawngṭha chim voikhat an rak ka thiah i Profet Amos i chaklei pennak Israel ram i dinnak thawngṭha a rak chim i dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u timi cacang he khan pehtlai in thawngṭha ka rak chim. Thawngṭha chim dih in kan chuak i chanmawngpa Pu Robert Kham nih khan a ka timi cu zote thawngṭha chim an in thiah ṭhan ti te lai lo khah tiah a ka ti i i cucu a hun ummi aa ton sual ruang ca a si lai tiah ka ruah i kum nga kheng te HBC ah thawngṭha chim caan ka hmang kho ti lo i kum nga bar ka si rua tiin kaa ruah i i atu hi Zion ah thlakhat chung a hlan khan in thawngṭha chimnak ca ka hmuh i ka zum kho setsai lo. Ah, bei ka min i palin an ka pek sualmi a si men lai ti khi lung awṭawm ngai in ka um. I zarhhnih a duh ah Sia Ṭhio nih fung a rak ka chawnh i ma cu hnu lawng lawng cun a ka si taktak ko hi ta tiah ka ti ka hna a ngam. Ka diary kawl i ka vun zoh ṭhan ah thonghnih kum 11 February ni 12 zarhteni ah hi Zion Tipil Khrihfabu nih tuahmi nunphung le ca ceihmainak cu ahcun atu i sihni Pu Chan Pum he khin caan nan rak kan thiah i cu ahcun tho kong nan rak ka chimter. I cucu tho hi cinthlakmi an zaat i kum a voi caan i tuah a si zongah tho cu kum thar a si lo. Kum thar zong kha tho a si fawn lo. Kum thar timi cu caan he aa pehtlaimi a si. Tho timi cu pumsa in kan thih hnuah thlarau in thawhṭhannak a um timi zumhnak a si. Cucaah cun tho cu zumhnak thlarau in thawhṭhannak a si. Kum thar cu caan nih a chuahpimi kum hlun a dih i kum thar a si ti a si caah kum thar le tho timi cu aa khat lo. Hlan kan pipu hna sin i Pathian aa phuannak pakhat a si tiah ka zumh tiin ka rak chim i cu ahcun tampi kan rak i al len hna. I biaceihtu um a si lo caah ahodah aa tei ti kha teitu a rak um lo. February ni 13 a thaizing cu zarhpini a si i nunphung le ca zarhpini a si caah thawngṭha chim kha nan rak ka thiah beh i thawngṭha ka rak chim. Nunphung tete kan pipu hna nih an nunzia an rak kalpimi tete ka rak chim i i cu chungah cun nihin ni ah hin kan phungthluk zong a si. Hlan kan pipu hna an nunzia a rak simi thachia nih thatha hlawh timi tha a der deuhmi zaang a der deuhmi nih tha le zaang a ngei deuhmi miṭhawng deuh sinah khan an rak i hlaw i cuticun santlai lo deuh nuhmei pahmei zong nih inn an rak ngei lo kaupi an rak ngei kho cuticun i bawmh in rianṭuan a rak si sinain nihin ni tu ah khan cun Thachia nih thatha hlawh tiin i bawmh duhnak lungthin hi keimah ka si zongah aho cio kan si zongah kan lungthin ah a um tuk setsai ti lo i cuticun pipu hna nunzia tete kan phungthluk aa dawh tukmi hna kan hloh kan thlaumi hna an tam len. Fir ṭih awk a rak um bal lo kan pi kan pu hna nih thlichia maw ti maw mei maw cucu an rak ṭihmi an rak si i vok le ui le ar lut sual lai kaw tiin innka cu fung an rak hrolh. An tawh ṭha bik Zei bantuk tawh hmanh nih a tluk lomi cu fir phung a si lo ti kha cucu zei bantuk tawh hmanh nih a rak tluk lomi a si. Fir cu mithah lainawn he aa khat in kan pipu hna nih an rak ruahmi a si. Sinain nihin ni tu ahcun fir cu ahohmanh kan zei a poi ti lo. Hlan kan pipu, kan nu, kan pa hna hi dara maw Khrih zultu ṭha cu an rak si deuh rua ti awk tlak khin a um. Atu cu chanthar Laimi cun chanthar Khrihfa kan si caah maw a si hnga fir le lihchim zeihmanh kan rel lo. Kan piangthar kan ti nain lih kan chim kho ngai. Phung le phai ningcang lo tetein va merh kha cucu kan hmang ngai. Puantang tein a thli tein cawlcang i rianṭuan kha mi teinak ah kan ruah i cuticun innpa chakthlang zongah bu zongah kha bantukin ningcang lo thil tampi a hung chuah cang tikah nihin ni i kan nunning keimah pumpak zong i ruah cu a herh ngaingai mi a si. Zion Tipil Khrihfabu nih tuzing cu nipi pa ah kan chiah i Khrihfabu pumpek zarhpi pumpek zarhpi tiin ti a si. Ni sunglawi ah thawngṭha chimnak caan nan ka hawih i a tampi kaa lawm. Ka lungchung i ummi cu a pensen lai a si cang i a pensen lunglawmhpi pahnak zong siseh ti khi a si hnga maw ti khi keimah nih ka hei ruah i a zei si zong ah khan ni sunglawi ah thawngṭha chimnak caan nan ka pekmi cu kaa lawm taktak. Kaa lawmhnak hi a sang taktak ti kha cucu hun langhter ka duh. Nihin cu Khrihfa bu pumpek zarhpi a si. Hi nih hin khua a hun ka ruahter ngai. Ka ruahmi cu pumpek timi hi zeiset khi dah pumpek kan ti i zeiti va um i zeiti va tuah khi dah pumpek kan ti setset mi hi a si hnga ti khi ka ruat i a ruahzia zong ka thiam set lo ngai. I cucu hihi pumpek timi hi zeiti khin dah kan hei ruah cio hnga? Cun pumpek timi hi a phun tah a um hnga maw? Phun zeizat hrawng khi dah pumpek timi hi a um hnga? Tahchunhnak ah, crusade le camping kan tuah i a dongh zan ah crusade camping a tuahmi nih pum aa pemi rak chuak u, khamh aa fiangmi hmai ah rak chuak u tiin thla va camh i kha pum aa pe i pulpit hmai i a chuakmi kha hei tlukter kha cucu pumpek ka hmuh balmi le ka theih balmi a si. Cu bantuk cu maw Khrihfabu nih pumpek kan timi hi a si ko hnga? Zion Tipil Khrihfabu nih pumpek zarhpi tiah kan ti i hi pumpek zarhpi kan timi hi pulpit hmai ah rak chuak u law ti i thla hei cam i hei tlukter men a si ah khin cun cucu Khrihfami hna nih pumpek ti kan timi hi cu kan hlawt a hau hnga tiin ka ruah. Kha bantuk men kha pumpek a si ahcun a vuan laumi, a vaivuanmi pumpeknak a si hnga. Sihmanhsehlaw nihin Zion Tipil Khrihfabu i pumpek zarhpi kan timi hi cu hram thukpi in a thla i a kung le a ruang lawng si loin midang caah thil ṭha a chuahtertu thei a tlaimi thingkung bantuk khi cucu Zion Tipil Khrihfabu i pumpek ti kan timi hi a si ṭheo lai tiin keimah nih cun ruahchannak ka ngeih. Laimi cheukhat bantukin pulpit hmai ah rak chuak u hei ti thla hei cam i kha bantuk kha pumpek ngai ah a ruatmi Judah mi hna minung pathum an um i cucu kan Baibal ca i kan relmi kan tlangtar i kan relmi kha a si. Foi ngai in pumpek an rak ruah i cuticun a pakhatnak pa nih cun Jesuh Khrih kha amah lungtho tein Bawipa na kalnak kip paoh ah kaan zulh lai tiah a ti. Mah tlukin na tha a thawh i zulh na ka duh ahcun ka zul hen. Singer, hlasak thiam, Bessie te pawl, Katie te pawl kan sawm hna lai ta kan kal fom lai. Zumhnak thlaici kan tuhter hna lai i zei he phan awk a um ti kha Jesuh Khrih nih kha pa kha a lehmi a si lo. Kannih cu si sila cu a ṭha tuk tu ka ti bantuk khan singkar tampi kan i kalpi hna lai i a nuam bak lai hi hei ti hrawng khi kannih cu pumpek tiah kan ti men hnga. Hi a pakhatnak pa nih hin Jesuh Khrih kha Jesuh Khrih nih khuaruahharnak tampi a rak tuah i mizaw a damter, khuachia khuavang tlaihmi hna kha a damter hna i a ṭhawl i mithi a thawhter, mitcaw khua a hmuhter i a holh kho lomi zong kha a holhtermi kha a pakhatnak pa nih a rak hmuh a rak theih cang caah khan Jesuh Khrih a hnu ka zulh a si siah cun hi pa hnu ka zulh a si siah cun ka caah thil ṭha a si lai ti kha annih a rak i ruahmi a si an ti. Sinain Jesuh Khrih nih cenghngia nih kua an ngei i vate nih bu an ngei. Sihmanhsehlaw kei le ka zultu hna cu riahnak inn hna ngei loin kan um tawn i tihal rawlṭam in dawkaw kan um tawn. Kha bantuk dirhmun caan kan phak tikah lungsi hnangam tein na um kho taktak lai maw ti kha Jesuh Khrih a bialehnak a si an ti. A pahnihnak pa tu cu Jesuh Khrih nih ka zul tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu pa nih a lehmi cu Bawipa ka pa va vui ta ning tiah a ti. Jesuh Khrih nih mithi nih an mithi cu va vui ko hna seh tiah a ti. Hika ah hin cheukhat hrilhfiah pawl nih an ti ning ahcun hi mithi timi hi thlarau lei i a thimi thlarau lei thazaang a dermi a chim duhmi a si lai ti a timi zong an um ve. Sihmanhsehlaw a cheu nih cun khapa kha a pa a thi taktak rih lo an ti. I Judah mi hna nih hin nu le pa ruak ṭha te i va vui kha rian vialte lakah a thianghlimmi fanu fapa hna nih tuah dingmi rian pipa a si ti kha Judah mi hna nih an ngeihmi a si. Khapa nih khan Jesuh Khrih hnu ka zulh kar ah hin ka pa hi a kumkhua upa cang i thi sehlaw ka pa ruak ka vui khawh ṭung lai lo tiin a pa vui seherh a duhnak lungthin kha cucu Jesuh Khrih nih a chimmi a si ṭheo lai tiin a timi an um ve. Cucaah Jacob kha Izipt ram ah a thi i a pa nih a chim bantuk tein Joseph nih Kanaan ram ah a pa ruak cu ṭha tein a va vui. Zeicahtiah cun fanu fapa nih nu le pa ruak ṭha te i fim hlawm cu Judah mi hna nih rian thiang taktak ah rian pipa ah an ruahmi a si ti kha a si. Atu nai kan relmi Baibal cacang Matthai dal hra caang 30 le caang sarih ah khan Jesuh nih ahohmanh keimah nakin A pa siseh, a nu siseh, a fale si hna seh, Luke chungah cun a nupi ti zong aa ṭial. A daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo ti kha si. I cucu kan i pumpeknak ah rian kan ṭuannak ah nu le pa maw chungkhar maw khakha dawt deuh i Pathian rian kha daithlanh kha cucu Jesuh Khrih nih hika hin a chimmi a si. I a pathumnak pa hi annih cu Jesuh Khrih kha Bawipa kaan zulh lai a ti. Asinain ka chung le kha dam tein va ti ta hna ning tiah a ti. I cucu Jesuh Khrih hnuzulh cu a duh. Asinain a chungkhat kha dam tein tiin va ti ta hna ning ti kha cucu a ti i Jesuh Khrih nih a lehmi cu leithuan i ot ṭung i hnulei a zoh lengmang ṭungmi cu Pathian pennak caah santlaihnak a ngei lo a ti. Leithuan aa ot. Sihmanhsehlaw hnulei a zoh lengmang. Kha bantuk kha cu Pathian pennak caah santlaihnak a ngei lo tiah a ti. I hihi profet Elijah nih hin Elisa hi a rak auh i a hnu zultu dingin Pathian rian ah pumpek dingin a rak auh i kha tikah Elisa nih khan lei a thuan cuahmah lio ah khan a lei thuannak kha a kaltak i Elijah kaan zulh lai. Sihmanhsehlaw ka nu le ka pa kha damte tiin ka va hnamh tak hna lai a ti. Cu lawng si loin lei a thuannak cawtum pahnih kha a thah i cun a leithuannak taphu pawl le thing pawl khan cu cawsa cu a chuan i rawl dumnak rawl danghnak a tuah i cuticun profet Elijah cu a zulh. Hika ah hin profet Elijah nih Elisa kha a auh i a pawcawmnak rian a simi kha a kaltak i lei a thuannak cawtum pahnih zong cu a thah i cuticun rawl einak a tuah hnuah a nu le a pa kha dam tein tiah a ti hna i profet Elijah hnu kha a zulh i cuticun Elisa le profet Elijah cu Pathian rian an pum an i pe i an ṭuan ti kha cucu Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. Kan dum le kan lo chungin a chuakmi kan hmuhmi Cun saṭil kan zuar i kan hmuhmi, cun dawr kan tuah i kan hmuhmi hna le zungrian a ṭuanmi nih kan zungrian ṭuannak in kan hmuhmi hna le seh a phunphun mawṭaw a ngeimi hna nih kan ngeihmi kan hmuhmi chungin cheuhra cheukhat Cucu Pathian sinah kan pum kan i peknak a langhnak ah kan pek awk a si rua ka ti. Tingkhat kan hmuh thonghra pek ding a si. Thong sawmkua lawng a tang. Tinghra kan hmuh. Tinghra chung i tingkhat vun zu ahcun tingkua lawng a tang cang. Ting zakhat a hmumi hna tinghra vun pek ding cu a har taktak lai tiah ka ruah. Ting zakhat cu zeitik hmanh ah ka ngei bal lai tiah ka thih hlan ah ka ngei lai tiah ka ruat lo. I cucu kha a har tukmi thil kha kan tuah tikah cucu pumpek a si rua tiah ka ruah i Pathian nih nunnak, damnak, fimthiamnak, tha le zaang a kan pekmi kha amah Pathian sin i kan pek ṭhan tikah Bawipa nangmah thawngin ka hmuhmi a si kaa lawm tiin kha cheuhra cheukhat hna kanmah mipum lawng biakinn chung i phak si loin cheuhra cheukhat a cheuchum zong si loin tling tein biakinn a phak ve tikah cucu pumpek a langhnak a si rua tiin ka ruah i cucaah Zion tipil Khrihfabu hna nih cheuhra cheukhat peknak in i pumpe hna usih. Kanmah lawng kan pum lawng hi biakinn ah phan hlah seh law kan ngeihmi Pathian nih a kan pekmi chaw le va hna zong hi biakinn an phak ve tikah cucu pumpek a langhnak a si tiin ka ruah i kan thawhlawm a phunphun in i pumpe hna usih. Thawhlawm phunphun a um i cucu thawhlawm a phunphun peknak in Pathian sinah kan pum i pe hna usih. Nizan ah nubu fan an kawl i nubu pawl nih caan pek in Pathian rian Khrihfabu rian an ṭuan i cu bantukin caan peknak in Pathian caah hin Khrihfabu caah i pumpe hna usih. Biakinn sak ding a thar sak ding timh cuahmah a si. Cu zong cu tha le zaang, fimnak, thiamnak, chawva tampi a herh i cu vialte peknak in Pathian sinah Khrihfabu caah i pumpe hna u selaw thlacamnak le Baibal relnak zong in i pumpe hna u sih. Kaa pumpe ti fawn, thlacam le daithlan ngai fawn, Baibal ca le rel theng bal fawn lo, cucu pumpeknak tling a si bal lo. HBA kan pa pakhat a kan thihtak cangmi Sia Paul nih hin John Bancan kong hi a chim i a uar ngai. Cucu kei zong hun chim ka duh ṭhan ve. Bancan cu a nu le a pa hi misifak an si. A pa cu fimnak thiamnak a ngei lomi a si. Um a zutmi hna, um a rawkmi hna kha a belh i a sertu a si. Bancan nih khan a pa kha cu rian cu a bawmh i lengte khan lengte kha an mong i an nam i um chia um rawk a pemmi remh awk nan ngei maw tiin inn khat hnu inn khat lengte kha mawng in a kalmi chungkhar an rak si. Mihar an si. A kum kum 19 ah nupi a ṭhi. A nupi nih a ṭhit a hruai i a caan ahcun biaknak ah aa pe ngai tawn i a caan ahcun a nun hlun ah khan a kal tawn, a kir tawn. Kha tikah Bancan nih hin a lung a dong tawn i a lungre a thei tawn i a chimmi cu kei cu siin dawh tein ṭamhmi ṭamhchommi chungthu lengnal ka si tawn ko ti hi a hawile hna kha a chimh tawn hna an ti. An i hruainak in biaknak lei ah aa zuam tawn. Hnu lei ah a kir ṭhan tawn. Kha tikah a vansang i kei cu siin ṭamh i daw tein ṭamhmi chungthu lengnal ka si tawn ko ee tiah a ti hna an ti. Sinain cu pa cu aa thleng. Umsertu, umremhtu sinak khan aa thleng i tipil Khrihfabu zumhnak ah fek taktak in a nunnak a dih tiang thong i a tlami pa a si. Kum 11 chung thong an thlak, an chuah, a tlawmpal ah kum thum a rauh ah thong an thlak ṭhan. Kha tikah bancan cu an timi cu Thong in chuah maw na duh deuh? Asilo sile thong i thih ko hi dah an ti. Pope nih thong ah a thlak i Pathian thawngṭha ka chim ti lai lo na ti a si siah cun thong in kan in chuah lai tiah an ti. Asinain Bancan nih Pathian vel le Pathian thawngin thawngṭha cu chim loin ka um khawh lai lo caah thong chungah hin ka nun chung um ko ning tiah a ti an ti. Bancan nih fanu pali a ngeih hna. Vanchiat ah mitcaw pakhat te aa tel an ti. Cu mitcaw a fanu te nih cun Bancan cu a pa cu a tlaihchan tuk i a hawile kha aa sawm hna i a pa thong i a tlaknak ah cun an va veh tawn. A pa kha a lung a ṭha lo. Ka fanu hi thong i ka tlak lengmang ko a si siah cun hi ka fanu hi zeitindah a um lai a ti. Misifak an si tikah ka nupi le ka fale hi ho nih dah a cawm a ken hna lai thong i ka tlak lengmang ko ahcun ti kha cucu a chungkhar le Bancan a thawngṭha Pathian rianṭuannak kha cucu aa paikhal lengmang. A fanu mitcaw te kha a dawt tuk fawn. Asinain a donghnak bik i Bancan nih a khiahmi cu ka fanu le ka nupi le hna mitcaw ka fanu te hi Pathian a um ko i Pathian tu nih a zohkhenh a a kilven ko hna lai. Cucaah cun kei cu ka thih tiang thong chungah um ko ning tiah a ti. Cuticun Bancan cu Pathian rian ah a pum aa pe ti kha cucu an ṭialmi a si. A donghnak bik ah kan Baibal ca chung i pum aa pemi hna an nunnak an sining te kha cucu Baibal cacang a um i Hebru dal 11 chung vialte kha cucu kanmah te zong in rel ve te cio hna i selaw a tawi deuhnak tu in Hebru dal 11 caang 30 le caang 5 in 30 le caang 8 tiang kha cucu aa pumpemi hna an nunnak kan Baibal ca chung i a ummi a si. Cucu ka rel lai i cucu thawngṭha chim a donghnak a si lai. Zumhnak in nu hna cu an mithi kha nun, nun ṭhanter piak an si. A dang cu a ṭha deuhmi nunnak i thawhter si kha an duh deuh caah luatnak kha i lak duh loin hremnak in an thi. A cheu cu nihsawhnak le fungtuknak khan kha an ing i a cheu cu ṭemnak le thongthlaknak kha an ing. Lung in an cheh hna, hluah in cheu hnih ah an chuah hna. Vainam in an thah hna, tuuphaw le meheh phaw i ai in an vak hniapmap i hremnak le serhsatnak kha an ing. Vawlei hi an caah umnak a ṭha theng lem lo. Ralzam bantukin ramlak le tlang ah an zam i vawlei tang lungkua le khor ah khua an sa. Hihi Pathian rian caah pum aa pemi hna an nunnak a si.